Baik hadirin, Paguyuban Sanggar Seni Majalangu akan membawakan ngelawang dengan judul Gugur Dalem Nusa. Mengisahkan tentang perjalanan Gusti Jelantik Bogol di dalam mengemban tugas dari Dalem Bali untuk mengalahkan Sri Dalem Bungkut di Tanah Nusa. Cang beli, cang beli, cang beli. Oh, aduh, aduh, aduh. Duh Ratu, Duh Ratu, Duh Ratu. Oh, aji samawa, aji samawa, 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 aji samawa, Dut. Duh Ratu, Duh Ratu, Duh Ratu. Klik. Apa? Ni kéngkén né, cek kenyat coba tahu ya. Wih, bungut ni ben. Apa né kén, kén? Jangan sing duran kan? Oh, jangan duran kan? Oh. Oh, nah, oh, nah. Yo. Oi. Aji do. Duh Ratu. Oh, aji samawa. Duh Ratu samawa. Yo, ho, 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 ho. Ikul, Cie. Ban gedé beli apa? Benar, ban gedé, nah. Pang ada cirin cai, pang mawibawa. Oh, pang mawibawa. Cai kelawan beli dini. Oh, jaja beli. Yo. Oh. Oh, gitu. Oh, Duh Ratu. Aja sama. Duh Ratu samawa. Oh, turi lampu sira kakate tu. Aduh, mi beli. Wah, kéngkén cang benehné kéngkén. Ora nak cang. Masa déwék. Oh, masa déwék. Nah, beli. Yo. Oh. Turi lampu sira kakate. Masa déwék beli. Hebat ah. Nah, jalan beli. Iya. Nang ci cara bikul nyinying gitu. Béh, cara bikul. Kesel bungut ya. Engkéan. Dija ci manut ugal gitu, Tut. Igal, ugal, igal, igal gitu nah. Sing ngelak-ngelak ati. Sing ngelak ati. Dimulai lantas, nyén kadén ci mabalih né. Nyén mabalih né. Tawang beli. Ada tetelu né mabalih dini. Besik. Luh. Dua. Muani. Lu. Bancih. Oh, misi bancih. Hah? Apa krana nak mabalih? Apa krana, oi? Ulian sing ngelah gaé. Soalnya bungut dia sing. Yén ngelah gaé, sing mai sing. Sing jak itu. Sing kékéan. Wéh, apa éling? Inget nih ngajegang badan seni budaya. Seni budaya. Sing ja raga i pragina. Wéné para ida dané, krama pamekasné. Ah, saja. Né suba nyak teka mai ka Abian Center. Ah, kok Abian Center? Kok Art Center gitu nah Abian Center. Oh, sing di Abian Center. Bisa ngwada gén bikul nyinying beli aéng ben beli. Né ciri ngajak né madan seni. Menikmati seni budaya yang ada di Bali. Apa nya ngelah kita lestariang? Apa nya madué leng lestariang? Nyén bakal orin biyen yén sing iraga. Tepuk tangan untuk penonton. Yén raga idup di Bali nyen beli cang prawada koné beli. Beli manyama ngajak cang, cang manyama ngajak beli. Bikul cang nah. Sambil majalan. Dini ké cuma ngejak karpet. Sambil macempat ya. Dini ké cuma ngejak karpet. Ah, aja. Minyak aspal aja, Ji. Ya, bungut ci cara bungut lindung gitu. Oh, saja. Mapan duké nguni raosan deh. Ngiring sapamargan anggan itu. Woi, naka narasingeng dini di jagat Bali. Pamekas Ida, woi, naka kasinanggeh dalem dini di jagat Bali. Béh, saja, Mas Budi. Nah, lu gini, oh, titiang palungguh anggan dané pinaka andal-andalan puri durus palungguh dané medal. Madaging patut kadi atur belin titiang Ratu, durusang palungguh Ratu medal. Menawi ta wénten né pacang baosang, lédang-lédang Ratu sabehang titiang pawecana. Durus, durus Ratu. Lén-lén. Yén ngiring anggan. Warenan iya. Wah, Déwa Ratu. Yén suba nyenana kawikan beli. Iya. Ngasing-ngasing pamargi, asing-asing nyene madan. Ayo, tesira kerah kerian. Pedulure nantuk ane madan, persatne malah. Iya, iya, pinaka tabung wijang jagat. Gel-gel iya tenatan nanduan. Titi titiang Ratu. Iya, iya, pinaka dewan. Madaging patut Ratu. Mawibawa. Wah, gitu Ratu. Ayo, masa déwék titiang Ratu. Nemu angkat jajan tunggal. Wah, tuh ketuan begede. Waduh, titiang oloh-oloh titiang tuh. Dan dados. Napi mawinan? Bedik-bedik. Contoh. Wah. Bedik, bedik nika. Irit. Yén tiang, ha? Nggih. Oh, nggih, sapunapi? Terus. Nggih, terus. Terus. Wah, suang. Sampun napi niki? Oh, kénten. Melah ngejang batis tuna. Napi patutné? Iya, Nak Agung cokor. Oh, Nak Agung cokor. Ayo, baru batis. Oh, yén tiang batis. Nggih. Nggih. Wah, nyetros mau jejak niki. Pang pala. Nunas lugra titiang Palungguh Gusti. Dong dados matiosang tata wedanané Palungguh. Waluyaning kadi kaliputing dwiga. Tata wedanan Palungguh Gusti. Menawi ten wénten sungsut ring sajeroning adnyana, durus éling titiang Ratu mangda titiang tatas. Gumanti pang prasida. Bener gumanti lumaku yata marawanten ing jagat Nusa Dwipa Ratu. Nah, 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 jani mapan ada pinaka utusan. Nah, kewangan dane mangda sida. Oh, napak ditu di jagat Nusa. Ke jagat Nusa. Iya, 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 palamakaning sida. Inggih, Ratu. Watian mangkutaken kawisayan sira dalem Déwa Ratu. Inggih, madaging kadi nyén. Pang prasida lantas nyén maprajaya kemu ka dalem Nusa. Ayo. Dalem Dukut. Iya, iya, patih tingaraning patuh. Iya, iya, sesedelingan namek. Wah, iya, diatmika yatu arnyatanira. Soang Daranata, ulang yatu lumakuan. Yén suba ada perintah, apa buin lantas kautus olih angan Ida pinaka narasingé di jagat Bali. Anaké agung sing kéto, patih, patih. Iya, iya, to kingulun tan mawedi yatu pejah marwaranang kada. Maka cuta di diastun té pejah. Kala di tengah pasiatan. Iya, iya, kingulun tadah ri kalawaning bayu, matanian matuh pati, nindihkan gumi pang prasida rahayu. Mati nindihang jagat, mati nindihang gumi, ksatria teka baos. Swarga kapanggih tekaning sida masih yang-yanging sinembah. Nggih. Maboleh yata ring rananggana. Oh, pang prasida nyén jaya di rananggana. Oh, nemu né madan karahayuan. Jaya di jaya maring rananggana ring pasiat panjemenang. Ini jani ada pang sing matalang bena kemu. Inggih, Ratu. Ada pican Ida adak Ida Betara Dalem. Marupa pusaka, pusaka purine. Nggih. Iya ta maka ngaran Ki Ganya Malela. Wih, madaging patut pusaka duwé, pusaka purine punika. Wah, Déwa Ratu, lén pusaka itu. Maciri beli. Yén cara cai ajak beli lén seselaté. Yén pusaka puri. Ah, kéngkén. Woi, tolén mama artiné sida kaangon kabuh itu lén yusé. Lén yusé. Wah, wah, titiang. Wah, iya, aku pujah. Iya, titiang. Wah, iya, tu enak cemujuk baru wonten ing jagat. Titiang. Iya. Duh, éngkén beli. Kéné saja gumi di Nusa cek sing ada apa kéné beli. Awang ki di Nusa né. Apa to? Nggih, gumi tenget. Gumi tenget ngrana. Iya, dini gumi tenget. Oh, kéto. Jadi kita nah, jalan beli. Iya. Jangan pejalan itu. Ye. Memeh Déwa Ratu. Ini yang lah unen-unen. Meh duwé anak meh konyang. Ai. Ai, nak selfie nih. Hei. Kéné nak uling duta. Tut. Nusul. Ih, nusul. Balik, balik, Ji. Balik, Ji. Uling nusul. Wih, balik. Ya. Ya, yang buat. Itu kétoai, Bang. Ini Bali. Uling nusul. Kok kéné bungut nak uling nusul punya. Yén nusul nak sing ngerti. Sing ngerti. Yén cang maan jani tumbén cang ningeh raos di nusul. Oké, oké. Wih, liwat di sisin pasih, hé. Wih, bapaké pergi sampun mrika ada lebih. Lebih. Alus-alus sih, Bang, ngomong. Cang makelidan, Not. Iki sampai orang li. Engkén, engkén, engkén. Ini orang li. Engkén orang beli, beli. Hah? Engkén orang beli mara. Liwat sisin pasih, hé. Liwat sisin pasih. Sama cara oké nyama di nusul. Di nusul. Wih, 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 bapaké sampun liwat mrika. Wénten sepintil nyengkir. Tali sampi gitu, nah. Hah? Tali sampi. Metlen sepi yang nyengkit gitu. Jang, jang. Tuh, tiga, tuh. Kira-kira? Nggih, titiang, titiang, Ratu. Mangkan yang siapa ya, ya, niki? Niki banyak bekalukan. Niki banyak-banyak ring niki jagat nusa, Gusti. Wah. Panyungsung akéh nika, Gusti. Oké, itu. Nggih, panyungsung barong. Makejang barong. Barong. Nggih. Méméné barong. Nggih. Bapané barong. Nggih. Dadongné rangda. Barong, bareng gitu. Aduh, oké. Nggih. Betul, betul. Gak, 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 gak. Gak, gak. Iya, iya, kita waduh jagat nusa ya, ya, tinggi. Nah, iya, Bapak. Iya, kan ulun atau tanya. Ada né nyén buka nyén anaké buka manten buka jani, ada nyén bakal mabuat tetakonan buka jani. Iya, iya, tering ini satu wantu sira dalem dukun. Nah, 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 dija, dija dadi palungguh dalem, dalem dukun, bosé, bosé. Bos liak, bos liak, eh. Bos. Hah? Oi. Adahan kemana? Wah, yén kita sedang luung, eh? Wangsing yén makelo. Jalan. Gumanti lumaku ya tu mana-mana ning kedatuan ni. Nah, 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 nah. Cepat beli. Lén wis mana tu? Kira-kira, kira-kira. Wantian beda ya tu sing sang ikaning jagat. Uling, uling kéné ba melian. Ora seres-seres ya tu ulu arsa ni ulun. Daya waktu dia bangun ka dirasa bulun kalung tu. Saja. Ngene dia. Rum rum tejanira Sang Hyang Diwangkara yata gemetar gati di kang pratiwi. Apa teja bayu akasa lindang terangan, huh? Kira-kira. Oh, titiang. Surya. Apa ya kal teka ni? Tuk, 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 tuk. Masuk ke kenapa? Main lu ke pantai. Dia jauh-jauh. Aduh, Dewa Ratu. Mi. Mi, Dewa Ratu. Aduh, aduh. Duh. Teka bol, Ji. Kene lauk-lauk baru wonten ing musuh. Gak, boy, gak, gak. Kaya kene masalahnya. Kenapa? Tuh, ini aduh. Dengan kawin tamu ya tuh rupanya. Wih, jadi waktu. Ya, Tuhan, kenapa mari jagat itu, kenapa? Gak, boy. Wah, enak, mau gimana aja? Weh. Cukup kejar lah rasanya. Ingateng sasana. Setondean bapa magenuhi rasa, mabawa rasa, mara raos teng klaping dewa. Jalan, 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 lalu ini bakal panyanggrané, panyanggrané, kami. iwang. Dados matiwas. Éling, éling. Raka. Ya, aku misi negak. Nakel mesiat, mai. Sapunapi ya puniki menawi? Ngejek iring matan. Itu. Nggih. Ampun, temen yo. Tiang ngiring duri itu. Iya, ada ya doning mangkana kana dengiring, kana dengiring, ya tepuk sira ora kalian pati. Oh, kalau dia, dia pulah nyablok gitu. Pinah-pinah dengan dia dulu. Iya, ada ya kana ikang bogo. Nggih, nggih. Wénten bogo sama. Jadi cetik, cetik nasi dini. Cang ngapa, cang tukang pabrik cetik dini, dini. Dini, dini. Indah liak orang berita. Pabrik cetik. Ya, ayo, jar sama kada. Nggih, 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 titiang tepurun. Wah, kita kucing kunang lu. Kita rasa lawan apa ya? Iya, yan makana enak-enak pada pebareng, pebareng alungguh. Ayo, ning boga. Wah, iya. Kalau kesama kena, Bapa. Di nusa nak mula sing ada apa dasare ja pekewoh sing apa ja sida wan Bapa. Belian cara raga di Bali yo. Iya di Bali. Ngapa tau? Ah, tok, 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 keto liwat. Apa teka? Mie ayam teka. Ayam. Teng, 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 teng. Teng, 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 teng. Apa teka? Ah, bakso. Bakso teka. Tung, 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 tung. Apa teka? Tengok pun sing dauh nih. Ya, nang palit nasi malu. Lawan cik dah nasi ni. Apa? Nasi makaput. Apa kerana makaput bantuan biu doang ti? Ah. Apa kerana makaput bantuan biu? Yang plastik saya kata ana, urut gitu. Tinggal banding anu. Cacing. Cang bani. Ah. Paca lai, tangah aja layah aja. Aduh, apa nih, Bli? Ah. Apa nih? Tempe ki siap. Aduh. Kene gumi ini. Pulung. Omang-omang. Weh. Ayo, tuh gitu. Sing dadi. Apa adane teh yang ini? Jat ane madan boga. Betul, betul. Ya gapo ya aturane tunas. Oh, gitu. He. Au. Ah. Jadi mati sing cang empat sama aja. Oh, dah. Lengah dia. Ngalah, ngalah cang wani. Oh, ande ya riwo suami ngatur sira. Oyo, oyo, oyo. Oh, ada iya dalem nusa puingan iku. Wih, aduh, Bli, kok keto munyin Bli tadi? Kok serem deh? Ulian nasi ngenan tuh. Tuh, jenenge nyatu keto kengkian ya. Iya, iya, tinggi sirut. Ora kalian patih dateng ya tuh piprayo. Nah, kene, Bang Tawang. Keranone teh mai ke jagat nusa. Sing jada lihat wah kal magut ane madan. Buka padewekan cai teh. Yo, ora sekedar sira mana sira ora buka. Kacali. Lantik pukul kamu. Iya, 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 iya. Dilantik pukul, yo. Matan matur mugi dawas mawruh sira dalem desa. Nggih, toner nyen dewa matur sira dalem desa suba nawang. Bena mula saja muda tekan benane, kewala tekan benane, tatah ke rikala limai metindih kumine panyak wahyu. Nah, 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 kene, kene, kene dalem dukut. Diastun teh muda tui teka mai, sing jadalen nindih madan gumi. Apa ninget dadi wong kasetria idup di gumi Bali, patut nindih madan gumi. Iya, ada iya. Pejah, iya tuh maruan ning ranang kanya. Diastun teh ngamasin mati dini di jagat nesa. Swarga ya tuh kepangguh. Mati di apa yudan, swarga kepanggih. Jaya ya tuh kenang ranang kanya. Jaya di peperangan. Oh, sumung ya tuh kan. Oh, sumung ini tadi. Ayo, kene kok kita laras. Yen kene ambakta ning kanan so, ya tepecah, kita mana dicari. Wah, yan mangkana kayata hangawar yata merang tekap sira rah kalian. Sedia. Gusti. Iya. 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 Wah. Wah. Ah. Sing mawali ceritané carané malu. Mirib cai ngaba seseleb ané mautama uling Bali mai bakal makutha tugas sesampun. Terus. Munas lu terus. Édéng kesaktian sidané. Yat dayat Ratu Dalem. Ratu bunut nak buka gelah. Pusaka puri. Silakan mancut Iwa Permana. Jelantik Bogol. Kita juga cara kemudian. Iya, iya, thank you. Para bala sawati mawati posisi. Kemudian, mai mayuda ngaba panjak liu. Né kesaktian luwih mau nendaning dayat dusun né. Né wéh kadi rasa. Kemudian panjaké tohang. Né jani panjaké ngontoh to tohang panjaké. Yang saja kesatria. Yang saja kesatria di Bali jani édéngan. Pang sing nabuah madu, pang sing rakyat mati, korlap madu. Ya, tenang, mati kanang saya, oh ya, enak, pilih, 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 pilih. Iya. Pindoné, pindoné. Aku. Aduh, Déwa Ratu. Apa, apa, apa kerasa dulu? Apa kerasa macam apa? Menawa to cai sing nawang mirib cai sing nawang unduk. Né Dalem Dungkut pang tawang cai. Nyungsung wangi palupuran ira yang-yangi. Mari kanang lawah nerdwane. Apa tawang iki? Ida Dara Dalem nyungsung penaku menurkan ida yang ring lawah. Sang Hyang Angkus Prana wus semur kulit. Aduh, ané madan Sang Hyang Angkus Prana, oh, ngarangsuk ané madan ring Sri Rama bekas ring kulit. Iku mimitane aning ulun tan cedra dening sara lelanak. Pang tawang cita ngranangin Ida Dalem Dungkut sakti dan penganingan sing sida mintulan senjata. Olah makane tan nirguna kita ing kene. Oh, mulih kita bali-bali. Oh, mulih ke Bali, mulih. Si, woi, ayo, kita mulih. Mulih, oh, mulih. Mulih. Tinggal lagi tu. Mulih, mulih. Kalen, kalen. Mulih. Mulih. Sing buang lakar mati. Janine dodo. Titiang Gusti. Iya, iya, cekasur pun. Wah, iya pusaka mau tamukan sila. Iya, iya. Duh, ni téh jani paman. Pusaka puri sing lajidang akan mancut di dalam rusa tu. Sedia. Sedia. Inggih. Makin sampun kok, kau dengar bangun budi. Lihat tuh, kenapa bicara itu aden lah. Saat makaning pangerestu anggan itu tuh. Pinaka pusaka kepica. Napa yang punika? Waduh. Aduh. Aduh, duh, rame penyolek bangun. Karuan senjata puri sing idang. Aduh, untung, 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 untung. Ya. Ayo, gitu aja. Iya, tawang kan ini sangkani batin, ya, ya, nih. Puh, sangkan pangerestu ni dia ini bekas. Tawang saya. Duh, ijo. Ya, teri mawas-awas keraman iru Dalem Dungkut kaya bake. Eh, terus. Tutup aja udah. Iya. Nu masih cai dini celaka. Orang mulih ke Bali nu dini ke. Mulih, mulih, mulih. Mulih, mulih, kan? Pang sing letah gumi Nusa ulian bangkén cai. Letah macaru gedé, jadi di Nusanya. Sini jelapat-jelapat sini. Nih, lolong. Dalam dukut begitu. Wah, dalam dukut. Siap pisan, siap. Orang karya mati pejah, orang dari jagat. Bangsa palan mati, jeg pang dadi pejejakan ini. Pang sing mawali ke jagat Bali. Sing dadi orén, orén mulih, apa celaka. Hidup ini celaka. Wih, kenapa niki? Wah, yén tuh usang. Menawi itu anu, bahasa ican yang ini. Ya, yén iki sida mangko kira-kira bayi sesan sida dalam so. Apa? Wah, gila, gila, gila. Ada pén andal-andalan cie. Wah. Waduh. Punapi, punapi. Nah. Sing saja, Tut. Manak, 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 malu déwa cening. Manak, cening, malu, manak, manak, cening. Lebar, lebar, keberah mantian ni déwa. Mara diastun teh cara penyolek pamor. Mara colek apa jeng nyelempuh. Pirang dina kunang lawas, yén tiban-tiban neng kadi rasa titiang. Ngajap-ngajap gumanti sida nyujur jagat Sunyana Déwa mundut paus pusaka mangutama ni cening. Ni pang tatas I Déwa Nawang maka ngaran Ki Pencok Sang Siung Naga Basuki. Déwa Ratu. Déwa Ratu. Kala kéné itang nyén cening nyomya wateking marana nang luk marana nyabran sasih kapat wewenengan nyantos sasih keneh. Yata ada lantas ané madan petapakan petapak angelawang rinyen. Pang sida dekdek jagaté ané madan sikut awaké jagaté asta kasala kasaline pang tekek. Kerta raharja dirga yasa ané madan para panjak itu cening. Oh, ya tuku samangkana kar kita sira dalam dukun nangi. Bapa ngamekel ke sedia mau tamu long. Tutukang lanturang, lanturang malih Yuda. Rasa bapa bakal bahasa mati. Walau sing jadi. Tutuk ke sana itu. Mesiatane. Ya, nggih, mangkin. Oh. Yén samangkana enak andek-andek kena kadiang apa dah. Nggih, nggih, durus, durus. Jani lakar nutuk ke payudang. Apang kasinangga wang kasatria yén sing mati di payudang. Turiwus ngucarang bayu sabda idap semah awak pajar. Iya. Wah, Déwa Ratu Tut. Titiang. Wah, pamurtian di dalam dukut. Wah, wénten keni milu matumpang selikur keni. Wah, nangkin jaga pacang. Opang pada-pada jaya. Dut. Ayo, pada.